Mbuya mono, mbuya mono kegima omwancho omorigereria bwe television ya Ndizi TV emagoroba engiya naende. Ekero naende twasoire ase omoroberi oria bwanchete kegima, omoroberi o siasa, omoroberi namba eyemo ase riroba ria Gusii, omoroberi togokwanera igoro y'amang'ana a siasa aria atorengete intwe buna omogusii. Onyore twatigaire amatuko amake kegima ang'e emerongo ebere na atato igo katigaire erio toike ase obochori obonene bw'omwaka oyo bwe chilifu ibere na emerongo ebere na ibere. Naboigo rituko riria chitariki kianda nario amang'ana ayio togochia konya kora kegima. Igo bono omwanche omorigereria buna botambe togokwanera amang'ana a siasa, abarai bachire iga iga abange, baria bakoboria obogabana, baria bakoboria oboseneta, aba women rep, aba MCA, abange kegima. Ne rituko ria rero ntotigiri magega, twamonyorire omorwanereria bw'ekerogo ki'obo seneta korwa ase ekaunti ya Kisii nigo amanyekanete buna Doctor John Kennedy Omanga. Korwa ase ekaunti ya Kisii, emegoroba ya bono nigo totari tomanye amange kobwatekana nere omonyene, ng'ai arwete, inki ekero akoboria ekerogo eke, na ninki keria ekeyia agochia koreta totararora. Omong'usa oye noroi, birenga biaye mbirebe, ayio naro togochia gokwanera emegoroba ya bono, erio torore na Twaikereire ekerengo keria totagete bw'omoraai omuya. Matuko aya atigaire amake iga tokore amaonchorerio na gochora omoraai ore omuya kegima. Buna ere botambe nigo ogotoma riborio riao gotaka komanya mono igoro y'omogeni oito emarogoba ya bono. Bono bono ira chingaki chiao orike sms goetera ase enamba eyio erio tokore buna togocha twakora botambe. Titaeti nkore chingaki chinyinge eyemo ase eyemo goika ase omogeni bwe rituko ria rero. Mheshimiwa karibu Ndizi TV. Mbuya mono. Bwairire bono bokegima ase kwarwa. Bwairire buya. Eh. Mbuya mono. Igo nabatebia okorokwa Doctor John Kennedy Omanga. Timaeti gose nagosa, nabo oranyore nagosire. Ase enchera y'obwango kegima, toango omogano omoke aye ng'ai okorwa, naende ng'o okorogete erieta eri. Eh, mbuya mono, mbuya mono oyominto, naende mbuya mono abasikilizaji. Eh, it's an honor koba. Mbuya mono. Naende eh, otogosaba Nyasaye otoikirie aa, Yes. rituko ria rero, chinsa chia rero. And um, amarieta ane buna gwatebire Doctor John Kennedy Omanga. Eh, erieta eri gose amarieta aya obviously eh, aba nabaibori bane eh, bang'a amarieta aya eh, Ekero kwarenge omoke. narenge omoke. Okay, inka ng'ai? Tochakere inka ase ere. Eh, inka seito mbomwagi Omwagi ng'ai egotoka? Kiumbu. Omwagi Nyaribari Chache. Okay. Inche nomwana o marehemu Andrew John Omanga, orenge omobunge o Nyaribari, the whole Nyaribari, 79 to 88, na 98 akaba omobunge o Nyaribari Chache, ekere Nyaribari yabaganwa. Eh, nomong'ina Claire. Okay. Claire Omanga, Claire Omanga momomanyete, Yeah. omong'ina naba mayor of Kisii County in the 90s. Okay. Abwo nabwo abaibori ba Igo aye nomonto okorwa ase amate emanyekanete naende y'oborai. For sure that is correct. Okay. Mbuya mono. Nosomete korwa abwo gotira? Inche ni- inche nsomete inche nomowakili. Aha. Eh, nsomete law. Otara otaraika igoro abwo esukuru y'oboroso nosomerete abwo ekaunti ya Kisii Yeah, gose nosogete isiko? nsomerete inche nsomerete ritang'ani sukuru chia Nairobi eh, Hospital Hill Primary School naende ngasoma secondary school nkasoma Kabarak High School and eh, Kitale Greenfields na university nkasomera Boindi Okay. nao naso nanyora edegree yane ya law Okay. Eh, bono. Eh, ng'ai gwakorire emeremo? Emeremo eh, Nakorire emeremo chicompany isato, ey'entang'ani was Kenya National Assurance in the early nineties while narenge school of law, korwa oo ngasoma I mean ngakora emeremo Kenya Post and Telecommunication Corporation and the last 15 years naberire KTDA, Okay. Kenya T as buna group company secretary. KTDA inki kware gokora buna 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 ki kerogo kiao nkere ki kiarenge narenge oo? narenge I have been omoriki. Okay. Bwe chifactory chiaito in the last Egese egesongo omoriki naki oraribeke? Omoriki secretary. Secretary, good. Group company secretary. Yes. Meaning e secretary ye chicompany chionsi chia KTDA. Okay. KTDA is a company ere owned ne chifactory. Okay. Ye chechae. Ye che bono Good. chifactory chichae. Chifactory chichae ochire owned nabaremi. Okay. Abaremi nabwo abanyene bwe chifactory chi'echae, and chifactory chika own KTDA. Okay. KTDA bono ekarika abanto ekorere chifactory egasi na abaremi egasi. Okay. Inche noyomo obo, na egasi nariketwe in 205 was obo obo secretary Okay. eh, bwe company. And eh, as we go on ninkweresa igoro ye nimbaerese igoro ye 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 record yane Okay. at KTDA. Eh, chintageti nabo to- riba tokogenda are ase eng'encho gwaika gokwana igoro ya KTDA gwakorire emeremo ororo, obokori emeremo bwao naki bwabeire gotira gotira, na ninki gwatenenerete gose nki kwarorire gose nki gwasomi gwesomirie chingaki echi chionsi pi. Eh, bono oyominto tiga nkoire magega ake. Okay. Eh, nkwamboreti igoro y'abaibori bane, ninga nigo Kobakwanera igoro. yes, kwana Yes. igoro yabo, Yes. naende erecord yane comes from erecord yabo. Okay. Nebwataine. Nebwataine. Okay, tochakere agwo bono. Eh, omogaka Andrew Omanga marehemu, eh, nakorete egasi eserekari ya, ya Kenyatta. Okay. In the 1960s, naende omwaka oria arenge permanent secretary korwa 63 mpaka 1975. Okay. Eh, during chingaki chiaye narigete abanto abange. Okay. Nakorete egasi as permanent secretary. Eh, one occasion nokoriku kwa aba police officers in 1968. Okay. Kero arenge permanent secretary home affairs. Erimo yarenge vice president. Yes. That one occasion omwaka ariete I think the largest number of uh, Abanyanyimbo. abanyanyimbo Yes. 260 Engaki eyemo. rimo Gose engaki entunde eye, eyemo. entunde Eh, eyemo. entunde eyemo Okay. actually engaki eyemo Okay. rimo 260 omoerio after aptitude tests eh, 240 bakarikwa Okay. abange are now retired. Bare nka. Bare nka. Nkare 1978. Eh, 1968. 68, nkare. Eyio nere record y'omogaka ekero arenge permanent secretary. Yes. Eh, later omogaka agasoa eh, agasoa bunge 1979. Abange momanyete record y'omogaka, omogaka nagacha chisukuru. Narusi chisukuru amomo. Okay. Akachibeka permanent. Mogaka oria tabwate boundaries. Okay, nabo are koagacha nonya ne chire isiko ye ensemo yaye. Bobasi, North Bogirango Borabu, Bonchari, Kitutu Masaba. Okay. Ekero are gotebia ng'a aa twaikire boundary yao, ere otamboka. Oteba bonsi nabagusii. Bonsi nabagusii. Good. Eyio nere erecord y'omogaka. Yes. Eh, nere nonya ase amasomo. After the Tom Mboya. Koirwa koria baitiretwe Gochi- gochi- chinse gochia chisiko America. gochi yeah, gochi gosoma. Omwaka nere was similar. Nairete naende rimo abanafunzi ang'e 80 rimo gochia Boindi. Bagachi gwesomera oro. Gochia gwesomera oro. And abange bono still emeremo bare, abange baria mogotegerera, you, you are part of the beneficiaries, naende in the process, omwaka agakonya emechie emenge. Okay. Nere tagachorire ng'a oyo nomonto Ning'o oruete asigete. seito gose constituency ere omogaka emerango yaye yarenge gwase. Okay. Gwasoa Kwanyora kwakwe. no, nobe gesaku kende ere kwansi kwamonyorire Na okorikera bere ogokonya. nkokonya arenge abanto. Abwo nao buna twakinete, na intwe twakinete komanya ching'encho chi'omogaka. Okay. Omong'ina nere ekero abete meya, omong'ina nere atwarete open door policy. Okay. Nere gwasoa nomomaete mwakamorokire Yes. ekerebi. Eh. Omong'ina nabwate record yaye. Nere okay, nare nka, Yeah. mbuya are. Eh. Naende nabantabeti ng'a nkwanie abanyasikilizaji. Abarigereria ba Ndizi TV Eh, bono. mwakwanigwe nomong'ina Kelea Omanga Mbuya mono. baigure bono Mbuya mono. bono eh, Erekodi yane bono. eh, bono kwarure ase erekodi Ere ya baibori y'abaibori. ekiagera buna ekororokana norwete eka e- efamiri y'amagenderero Mbuya mono. bono tiga tochaye tiga torachaka iga Oh, yes. eye nere entunde yao yokoboria oborai Eh, omwaka 2013 yes During a by election nabore chikura chia Nyaribari Chache Kerogo ki? kiobobunge ase by election Yes. naboreti eri a by election I think that is the time eh, a by election ya yachete through chikura chikarangerigwa chirorwe Okay. Eh, eyio that time nkabeka ngatema, natemete nkabeka esignature, at least bono nari nonye chingaki echi nkoboria, onde tari goteba ng'a aye nomogeni. Eh, tagete na mbono kwaruete Yeah, yeah. isiko. Yeah, yeah. Ichikura ire ngakwanyorete if you can Eh, remember. I- Namba ire I ngakwabete. can- nao narenge enamba. Eh? Nao Okay. narenge enamba. Toetetire lakini nkwarenge enamba Narenge gete. enamba. Naende Okay. baria bang'akerete chikura, Eh. Nabwo nabuete. Okay. Which mean I won by chikura chiria nanyorete. Okay. And Lakini we are nkwanyorete experience gete, nkwasomete amang'ana gete. Inche experience yane ye chikura eyachagete kare. Okay. Eyachagete chingaki chi'omogaka. Ekiagera nkorora kwarenge naki ebinto Nkorora, naende biarenge. nao narenge gati abwo. Okay. Eh, inche nachagete goakera goaka ekura I think 1983. Okay. And so experience yane of election nkare. Nkare giacha. Nonye riria omong'ina akoboria chikura chiabo baracho, Yeah. nao narenge gati ye ye campaign team yaye. Alright. So oko okoegera chikura echi I have known uh, I've been an expe I've been experienced in them. Okay. Naende eh, ng'aki omogabana naro ogoteba ng'a usiweke Eh, oria oyo oyo gavana korwa oyo- Uasin oyo Gishu. Uasin Gishu. Korwa Uasin Gishu. Usiweke ndani. Ero tobasa kobeka ase enkoro nyebeka ase ama buna ogwasimora mandago akorokwa Bas, mandago. mandago. Yes, eh. Eh, omaete chikura echi tokoenda is an interview. Yes. Igere buna interview okobeka application ekiara mba advertise bagateba ng'a eh, advertise for any Kenyan gose kera omogusii is an interview. Oria obwate qualification chisaine boria Boria rinde. abagusii nabo bagocha gogotest naende once they test you mba ori mba ori baroche oranyare egasi eye. Yes. Naende nkoenda tore to that point mbaoroki mba mba mbaerese chipoints chiane. Ng'ai ng'ai gwaetire Eh, bono. gocha gocha iga. Okaboria rende chikura ngaki eyio entang'ani. Entang'ani Toeteti. 2013 ting'eteti. Yes. Eh, still nao narenge emeremo. Okay. Eh, so my record at eh, KTDA totebe tiga nchake posta Yeah. eh, posta eh, and experience eyio nanyora p- posta and buna nakonyete eh, in posta in the 90s omanyete ntwabwate enchera abana korwa ng'umbu bagotoma ebesa Nonya. gocha Kenya Tiga enchera Gocha ase eye chirero chia Western Union chiachire, In Wave fact, naki- chiachire. naki ne- ekitaete gokwanera Western Union Yes. Eh, Western Union nere yarenge entang'ani gocha. Okay. Naende yaeterete through a posta. Eh, in egasi yane ya posta, I was a company secretary still om, ore otenerete richiko. Western Union koetera ase Africa in the 90s. Okay. Eh, Ghana ngotema yarenge koreta Western Union gocha Africa. Kenya nero nao twarenge ase emekutano eyio. Eh, Western Union finally egancha ekiagera bare goteba ng'a nchera teiyo money transfer erabe Kenya erabe Africa na intwe twa ase emekutano eyio ya Universal Postal Union eh, ngotema tware nkobatebia ng'a Western chibesa we need this money ekiagera Abana ba America bare gotomera abaibori babo chibesa ase ebasa, batoma through post. Ebesa ngoika chiarenge engaki ine Chiare ebasa? goika. Ogoikanchera omonto Erirube orusie. riateba ng'a nagotomeire chidola Chibesa gete. mia mbiri, Ochi korigereria. rirube rioka onyorete ebesa ero teiyo. Eh. So, eh, finally, ngaebwa egasi eyio yoko negotiate na Western Union, Okay. buna in charge of legal. And ngachora two stations. Okay. Keroka na Ogembo. Ase region eye ya Nyanza? Ase Kenya engima. Kenya engima? Ase Kenya engima. Okareta nka? Nkareta nka. Keroka na Ogembo? Keroka na Ogembo. In about 2 months buna chiachagete, Keroka na Ogembo was the highest recipient of chibese Korwa chinse chi'isiko? in the world. Okay. Ekiagera chikagenda chibesa bono abana bakanyora opportunity gotomera abaibori Chibesa. chibabo Igo chibesa. kware gogetumeka chinsemo echio buna pilot program? A pilot program. Okay. A pilot program. So Ogembo na Keroka achieved naende ekahit. Okay. And from there Ghana ekanyora opportunity, Kenya ekanyora opportunity, bono Western Echaka Union go spread egasoa. ime ense ya So Kenya. inche in my work Nabo nkanyora ogwe opportunity accredit ng'a Nokorete egento buna eke. Nindetete Western Union goetera ase abanene bane bagatwara faith in me na inche ngachora rende gusii eye yaito in the nineties. Igo kwakeretete ka ase okooboa ng'a kware gokebeka chinsemo chinde nabo getare gocha kobwata emeri, gose gwakeretete ka ase eng'encho omanyete nabanto mbare ba nka bare America abange baratome chibesa gocha nka so that getumeke buna epilot program go spread in the country. Correct. Naende nkamanya ng'a abana abana baminto bakare America, bakare ng'umbu, abwo nabo maete America had the abagusii were the largest community after abaikoyo I think. Okay. In America. Those days noe mbono Nonye mbanto nabange mbono baro. abange abange tobwate in diaspora. Yes. So inche that's what I did. Yeah. Ase ensemo ya Posta. Yes. Naende ninde proud of that. Naende korwa oo Western Union bono. Eka spread ekaba ere enene. Correct, correct. After that ng'ai gwasoete After gochia? that ngasoa KTDA. KTDA eye gwachete gokorera? KTDA bono. Yes. KTDA bono naberire oo this is oyo na omwaka o kumi na sita. Okay. Eh, naberire oo korwa 205 mpaka bono. In KTDA, eh, let me just give a example. Yes. Korwa 1960 twatwarire ntwatu we had only chifactory isato. Yes. Eyio Nyamache Tea Factory, Kisii County bono. Kisii County Eyio ogokwanera. Nyamache Tea Factory, Yes. eyio no Ogembo Tea Factory na Kiamokama Tea Factory. Echi isato nachi chiarenge korwa emiaka eyamana. Emiaka arobaine, Emegima. 40 years. Banto mbasimegete echae chinsemo chinde? 40 years, no Kisii County. Ehe. Ngokwana igoro ya Kisii County. Okay. Eh, we only had chifactory isato. Eh, chifactory isato chiatwarete congestion enyinge sana. But still somehow eh, there was no growth. Growth tiarengo ase chifactory. Yes. Buna nasoa 205 eh, mpaka rero 2020 eh, chifactory chiasoire oo twaagachire are five in total. Ehe. Are five. Yes. Eh, one eberege tea factory. Naende I'm saying this korwa eposition ekiara ekere nasoa KTDA naba the most senior officer KTDA. Okay. Eh, as the most senior officer KTDA you ngokonyore ensemo ya policy policy direction. Yes. So inche in the policy direction ekerogo eke naetwe of group company secretary Yes. kiarenge ekerogo ase nkonyora chiminute nasoma chiminute chia Meru nasoma chiminute chia Boikoyo nasoma chiminute mpaka chiaita aa. Okay. Komanya ng'a mechando ng'ai togocha twanyora in ase emekutano how do we make decisions and so on. Nkanyora ng'a Boikoyo, Meru, gochia moino barabwo batwarire chifactory chiabo barabwo baagachire chifactory Yes. many. Naende ekero barabwo bagotebia ng'a agache efactory barabwo riswali bakoboria ng'a indi motaete twagache. Bagacha kegima, mbabwati mobori ande. Babwati mabori. Ande ake gaki tiga nkoborie otaragenda gochia motwe. Yes. Ase engaki eyio yonsi kwabera oo, Yes. nomanyete abaremi baseito bo- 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 barerire kera rituko. Yes. Nki gekogera chibesa chikorierwa chie chi'echae iga iga chiringi ikomi na kianda, Meru Tiga merongo etano. bono inche I'll go back to the factories first. Yes. Ning'irane ase riswali erio. Now in emiaka eyio naberire oo, nchake na Ogembo Tea Factory, Obe Ogembo Tea Factory mbagacha baagachire bono efactory ekorokwa Eberege. Eberege, nyaigwete. Eberege igo igo sa igo serve nya South Mugirango, ya serve Bonchari na Bomachoge. Bono congestion yakabeire oo, yabe yaba reduced. Kabisa. But okoagachwa efactory eyio had it had a problem in 205. A difficulty in leadership. Okay. Efactory egakwama. In a few months nasoete oo, nka unblock emechando eyio babwate, efactory egakora ki? Ekaera. Ekaende, eh. Togende Nyamache Tea Factory. Nyamache in 207 tokagacha efactory korwa Kenyerere, Itumbe Tea Factory. Okay. Eyio ekaera. And efactory ekwagachwa in 24 months yagachirwe. Yeah, every 24 months inde emiaka ebere. Yaerire. Togende bono Kiamokama. Kiamokama nero had an issue of efactory yabo eya kabere. Eyio ekorokwa Ria Nyamwamu. Okay. And in 2010 by then tokanyora the site eyio ere Ria Nyamwamu ekaagachwa ekaera. Those were three factories. Yes. Sombogo. Sombogo abaremi ba ba Kitutu Chache. Echae yabo yagachire Tombe Tea Factory. Okay. Abaremi ba Tombe Tea Factory tochari bono ma Sombogo igere manu ya Tombe. But nero mbabwate a big problem. Yes. Ekiagera distance koru Kitutu Chache North all the way gochia Tombe Nare. a very very big problem. Okay. But nainche I unblocked it tokagora toka maete ekero ore abisi take advantage and oroki leadership Yes. and oroki orete development. Okay, in short ase. ensemo eyio ya KTDA kwabete, Yes. nkwakonyete orogongo rwa Gusii Yes. in general Yes. ase okoreta amaonchorerio amanene Yes. ayio ekero okorire rimaega Yes. arabekerwe ensemo yao totebe na John Kennedy Omanga nere orete amaonchorerio aya. Yes, yes, yes. Chifactory sana. Ya gatano ne ya eginyamire kare. Ekoruku Matunwa. Okay. Emanu ya Nyansiongo. Yes. Ekiara- Nanyerora nere ya igoro bwango iga. Eye nere ya igoro Matunwa. bwango, Matunwa. Yes. Bono ekere orabisigete igo goikoira advantage ye position eyio yao yokonyora opportunities yogokonya abanto bamino. Okay. Inche With opposition yaye yane ya group company secretary KTDA chifactory echi sana. Bono nachire na neboriri naende nkoboria inde ecounty yaito Yes. how many factories have been built ase emiaka eye ikomi yaetire. When you now look at me inche a, a private officer in a private company na konyire chifactory isano chiagachwa. Tari ng'a nebesa yane Yeah. yarure korwa ase omobuko. Yeah, yeah. Lakini ekero okorora chiminiti kwabeka gochia kwabeka chireport Yes. chifactory chisano naende Chiabere echi chikwagacha. chisano bono chiakonyire gusii engima. Okay. Ekiara ebe- eberege nekonyete abamachoge aba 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 abanchari na aba- abagirango. Eh, itumbe yakonyire ababasi. Yes. Rianyamwamu yakonya abanyaribari. Eh, sombogo yakonyire abagetutu. Okay. So ninkunete kerase. Kirase. Kerase. Riswa riri nakobori ritang'ani buna chingaki echi kwabere ororo chionsi mochando ki kwarora abaremi bagwetera abange. Eh, abaremi and eyio is one of my policies ere emanifesto yane. Issue of egento gekorwa communication. Ogosomigwa. Kare ntwagatwarire abanto bakorokwa extension officers. Eserekari yagakanire abanto extension officer, omo extension officer ochicha mogondo okwana nomoremi, omoeresa buna oboremi bobwenerete koba. Onye nechae buna oborendi bobwenerete koba, buna obotori bobwenerete koba, buna obwoyo bobwenerete kobekwa, ara karenge omwaka, etc. Extension in the last emiaka eye eye emenge eye twaetire, extension officers mbayio nonye bono extension serikali tebwati extension officers. Eyio is one of the points ase manifesto yane that goika richiko ribe ase abanto ba extension officers baboo. Okay. Ekiagera bono abaremi b'echae Kisii County bare ang'e 99,000. Okay. Nyamira babwate 100,000. Bono abaremi aba ekiara abande eh, you know abaremi are growing by the day, abana ngwaterwa bare amaremo, Oboremo, anya- basimeka echae. Yes. Bono eserekari emaete chibesa echae ekoreta chibesa chinyinge sana. Okay. Nere goika ejari y'abaremi abwo, etware extension officers and abanto basomigwe. Ekiagera ogosomigwa nkere egento. Yes. Eh, yes, naende o- ogoakana gwe echae is, is lower. Okay. Eh, buna kwaboria ng'a Nki ekoera amapato gose eng'eria y'abaremi eiranete ense bakonya korera kera rituko? Omowaziri omoyia omowaziri Munya natema koreta amaonchorerio. Koreng'ana naye ekiagera naye ore bono omonto the right person toraborie kwabeire ase ensemo eyio ase emiaka emenge. Ninki gekogera echae yaito ya Gusii nkogenda tore ase amang'ana ande a siasa gototiga ase eng'encho yatoka ng'a naye Kwabeire ase ekeitiria ase engaki enyinge, naende omoremi o Gusii nabwate interest bwe county ya Kisii bwe county ya Nyamira. Inki gecho kiareta disparity bagoteba, yaani inki gegocha kiareta obotofauti egati ye echae ya Gusii na eria ya Boikoyo gose ya Meru yakanirwe chibesa chinyinge? Mbuya mono. This one is a, is a very key question. Yes. Eh, omominista natopromiseti, akapromise eh, abaremi ngoakana toremia gose 50. I think ebesa eyio teakaniri chifactory chinde 20, 17 Yes. and so on, which means eh, gopromise omoremi eh, promise them something that you give them. Okay. Gose talk to them on the reality ekiagera bono ngotebiwa tore it's an issue of chisegi chikare ao ao and so on. Lakini nonye gusii factory teiyo ibere chigoakana the same. Okay. Genda boikoyo again unfortunately factory teiyo egoakana the same. Kere factory nebwate Chibesa chiaye goakana. costs chiaye onye ende nebwate development and so on. Chibesa ngocha chichianachwa. Okay. Therefore ogoakanwa is not the same. Okay. Lakini tiga nkwane igoro ya ebiasara bie echae ake. Yes. Tea board Ntobwate eka parastatal ekoku Tea-board eko license chi group ao ao. Nobwate omoremi ore ogosimeka echae yaye. Mobwate efactory egosia echae yarosia ya ya yanyepack yanyeira Mombasa. Mobwate eyio nere nkoba ere license na Tea-board. Eyio ne serikali egokora ki? Eko license. Yes. Naende mobwate naende egroup ende ekorokwa warehousing ase echae egocha yakora ki? Yagachwa. Then mobwate abanto bakorokwa brokers. Abagoeta gati aa. Bakorokwa brokers mbare license ne serikali ekiagera tari monto takorwa isiko atebe ng'a inche nkonye echae ye factory ya Ogembo gose ya ya Kiamokama gose ya Nyamache. Oyo nabwate license yogokora ebiasara yogobroka. Then mobwate abanto bakorokwa buyers, abwo bakogora echae yaito. Echae yaito 95% of echae yaito ekooniwa isiko, which means omogori oito omonge iga Isiko aria, chinse chia isiko. chinse chia isiko. Yes. Eh, naende buyers mbaro bakorokwa mba packers bande mbaro abwo abo Ketepa and so on, babo Yes. Melvin and so on, mbaro. Naende nonye chifactory chiaito nchire nkorokwa chire packers also ekiagera nkooni chire echae Locally. locally at the door. Yes. Ekorokwa factory door sales. Okay. Bono eh, aba bonsi pi nabanto eserekari ekorete ki? Yancherete. Eancherete. So nonye intwe chifactory chiaito chia Gusii, ababroker mbaro bagotooneri bakoonia echae ye chifactory chiaito. Abwo nabwo bako bako bago bagoto bakoonia echae yaito on behalf of Bakoenda barigie echiiro, bagore echae yaito, Baende kobaoneria. Correct. Okay. Naende bono barabwo bakonyora chibesa korwa ase omogori eh, ba transfer gochia efactory. Okay. So abanto aba echain eye yonsi pi nere ere involved yokoonia echae yaito. Okay. Ekiagera omotori ere ne- namate akoonia, oganya, opimerwe omanye chikilo chiaye. Then it comes to bono omogori oyio Omogeni nare okogoria echae ya totebe efactory ya Boikoyo, efactory ya Gusii, abwo nabwo bago determine rigori. Abwo nabwo bago determine echae eria batagete, obwansu bwa echae eria batagete, bagoteba ng'a eye neya ne ngwansa ere beyond the other one or the other. Okay. So to that extent, those are the people baria bare Ebesa involved. y'omoremi yabutorwa igo mpaka ocha goikerwa siringi ikomi na isano na ibere. Mpaka chitax otobwate chitax 42. Chingima. Chingima. Iga 42. ekiro eyemo chibesa erenge ekare gochiera. Rusi korwa ase ase oria omo- oria oko oria omo omo omogori. Taxes tobwate ase echae ya ya ase echae y'omoremi 42 taxes. So nonye ekere eh, Chinyinge. esereka 42 yes. Nonya ekero omoremi omo twa tware gotebi rende om omo Omowaziri. minister omowaziri gose parliament ng'a eh, twabatebeti ng'a rusia chitax echi. Nonya ase petroli ekero tokora nko nko nkoigwa tore bakoreraramika igoro ye tax. So Okay. taxes nkoira chire chibesa chinyinge Chinyinge. sana. Ase eng'encho totagete torwe ase eng'ana eyio, Yes. tochie ensemo ende eng'ao. Yes. Nekemanyeene echae equality y'echae yaito y'abagusii teri ngiya na echiao Meru na nini. Inche echae nkonywa nechae y'omogusii efactory nkogora ande echae ya Kiamokama naende nkogora ande echae ya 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 Ogembo ya Manyamache. Gose ensemo ase baria bakogora korwa isiko omanyete nabo oranyore baria abagori mbapreferete ekero onigete batagete. Bono that is true omanyete nonye ekero ogosoa eduka Gochora ase ore keria. oboene ngochora ore egento otagete kogora. Okay. Onye 95% of our tea ekogoru ekoonigwa isiko, there's no way toratebe ng'a goika ogore echae korwa efactory gete. Noria okogora nere otagete goteba ng'a nchae ki atagete. Okay. Naende unfortunately iga ere buna echiro. Ase echiro tokoira tochie ne echiro y'echae. Yes. It is also buna echiro ye chiombe, Ehe. echiro ya kende gionsi. Ng'ombe eria akogokia. Aye naye okogora, naye oko- okobargain. Mbuya mono. Eyio nere auction. Okay. Ewa. Naende maybe ndatebe ng'a Ehe. in a future program tiga torangerie abanto aba a- mbaro experts in sales and marketing. Yes. Barachiche Baerese babarete. abaremi naki etakeire Correct. naende nki ekoera echae yabo yacha rigori ri'ense kobua Correct, echinde abaye. correct. Inche Mbuya bono mono kegima. egasi yane ne Eh, ya eh, amachiko, eh. ya secretary, Aha. but at least nabaeresire ake. Nki- Ekio it's very important ase Yes. omoremi oria Yes. origereti bono iga ase Yes. eng'encho ng'a Yes. at least aye nomonto ime Yes. binto binde mbire atari koigwa Yes. ere agocha otebigwa echae yao igo yaruete chibesa echi igo rioka. Inche natebire there must be. stakeholder engagement ase ecounty. Okay. Now stakeholder engagement eye ase ecounty ase amachiko aria ndabeke eh, once nasoire senate abain- abananchi base gwancha kong'akera ekura, stakeholder engagement means ara gatato gose kane omwaka, ecounty goika eumerane nabanya na- na- nabaremi. Abaremi. Bakwana, yabaeresa. Inki kegendererete? Inki kegendererete? Buna bono togokwana iga, county teri koumerana na factories chi'echae. Ekiagera factories chiri buna private na coun- ecounty ere Kabe kando. amang'ana y'eserekari. Abwo ao narora ng'a en- emix- Mochando noro. emochando noro. Ehe. And we've got to bring them together. Nonya obwoyo, ekero ecounty eko budget, annual budget, Inki etabekere ebudget ime y'obwoyo bw'echae? Buna bono obwoyo bwabeire bwachire ang'e elfu sita elfu tano. Yes, yes. Bono in the budget ye factory, I mean ye county, there should be ekiagera chibese abaremi bakoreta ase ecounty is billions. Okay. Hundreds of millions per factory. Okay. So e county should also Esoe ime. Esoe ime etebe ng'a I am also going to Gosoyia okoboko kwaye ekoe. subsidize. Ehe. Ekiagera abaremi nko ekero bagoakanwa chibenki iga Vision Point gose KCB Taxes no gose nchire chigotigara iga gese county chibesa gose chia chigosoa development. ebenki Yeah. chibesa chiatigara ma. Chianya goonchokana na. Bono inki e county etakore ki? Esoyia Etakonye okoboko omoremi kwaye. oyio. Eh Okay. bono. Okay. Mbuya mono Eyio kegima. Tiga ase eyio tiga neya neya neyobuoyo Ehe. even transplanting echae. A lot of tea is now about 60 years old. Okay. Eh, omote bw'echae can last ame 70 properly eh, to 90 years. Lakini echae yachakire kogota. Ya nonye ya lusirie flavor nonye quality ya Nonye nonye iranire ense. nonye chikiro morarusie korwa ase Production. ebusha eyemo production. Chiabe chiairanire ense. So e county should help us Ko- ko- to goonchoreria. trans- goonchoreria to Okay. transplant echi chingeni naende echi chikoba chikomera bwango lakini omoremi tokomotebi ng'a transplant Bweka, ekiara atabwati. nkerakore atogore naende asime ketakonyara so e county needs to help abaremi in that eyio bono nerete eclone eke ekegeni naende Keria ande ake ke kebwate production ere igoro Nario omonto naende atatebe. gianchire isiko Bas, gari. correct, correct. Mbuya mono kegima. Mbuya Igo mono. twakwanire eng'ana eye mono ase eng'encho neng'ana ya eng'encho Yes. ase omorigereria bwe television ya Ndizi TV abange nabaremi bare ase chikaunti chiaito igo bono goika tore konyekwanera ase obonge. Mbuya mono. Bono daktari ninki gekogera kwarigetie ekerogo kia oboseneta na tari obobunge buna kwaboretie omwaka bwe chilifu ibere na ikomi na isato? Eh, Ritang'ani ekerogo eke nkia kebwatie onde bono, ekiagera omogaka Professor Ongeri Nkoboria are obogabana. nkoboria are obogabana. It's an empty seat. Ekerogo eke nkere open for kera omogusii Oria araborie, bweruete oria koboria. bweruete koboria. Inche ninsomete obowakili. Gose korigereria abaseneta abange, abange baria baroo, naende baria bakoboria ekerogo eke, nabawakili. Okay. Inche na torochi na naeresera ake experience yane in, in the, in the agriculture industry, narora ng'a for sure egap nero Menene. ase amachiko aye esenate. Okay. Ekiara esenate nere ekorosia amachiko aye ecounty. Ehe. Governor tari korosia machiko, ne esenate ekorosia machi- amachiko. Yes. Naende amachiko iga are ao ao and I'll explain nabo ngochi explain ake maybe as we go along. Lakini eh, nabo narora ng'a ning'isaine ekerogo eke, nindoche chigap nchire. Otagere kogenda goticha Yes. erio orore nabanto mang'ana agocha chicounty Yes. neba taba ne ecounty ya Kisii yoka Yes. bakonyekire. Yes. Okay. Yes. Buya sana kegima. Bono Kero okorigereria korwa ugatuzi mobaki bwe chinibo gochia ase chicounty korwa gwachagete gocha omwaka bwe chilifu ibere na ikomi na isato magega ye ekatiba enyia gosoa. Abaseneta baria babeire ase ecounty ya Kisii oyio nomosike Chris Obure naboigo nomoseneta o bono Sam Ongeri mweshimiwa. Koreng'ana naye emeremo bakorire kobeka ecounty ya Kisii gose nonya abagavana ase omogavana o bono ase okorigereria na chibesa chiatumekire bakorire emeremo ebiya yakogokire. Tiga ntebe iga, chigap nchiroo. Naende constitution eye engeni, eye nengeni, ere emiaka Barely 10 years. 10, yeah. 10, 12, 10, 10, 12 years. Correct. Lakini tote toka tochake koru chikura chia 2013 ntoraika 10 years. Aya, ntoraika. Otore 9 years. 9 years, good. Otore 9 years. The constitution ere twaeteti 2010. Bono A lot of things chiabeire buna trial and error, yaani bahati nasibu. Toteme torore ase ngokora kere. Correct. And therefore emiaka eye ikomi yaetire, abwo nabo baigete Negasi eyio bakorete. And egasi bono nari twachakire korora, naki eki nare gotebia igoro ya oboa abawakili, bono nari twachakire korora ng'a egasi eye ya oboseneta, egasi ya obo oversight, negasi ere very very key. Naende oko oversight meaning ng'aki rende bono twe ekere toko tokweboria ng'a oversight oko ninki? Oko oversight nokorigereria ebitabu bia egavana. Now, Naki problem ki twatwarire korwa magega? Twarigereiri twanyorire ng'a ekere egavana egosoa Abisi. e- abisi naende yasoa ne senator eh, bagotara amo emineti ng'a there is a mismatch somewhere. Koragera bare amo. Na tari tintebi gose nigo nokoragera amo, Inche nateba lakini taiyo aye. emis- yes, lakini emismatch nero Ehe. ekiagera oko oversight oku nkori 100%. Ase nare gokora bare abasani mono. Ekero bagotara amo. Eh. Ekiagera abwo emistake nero. Okay. Abwo I'll put it plainly nonye norigereria Nairobi this time, Nairobi oroche Jubilee yabekire governor, Wiper nere deputy, ne senator ng'ai aruete? ODM. ODM. Which means abanto barorire point eye ngokwana. Ng'a banto ntobwenerete gotwara omogavana ekiama ekemo na omoseneta ekiama Ekiama ekemo. ekemo. Naende okoberekwa. Kobogorigwa. Ekiagera okoberekwa. Okonyora oyomo atabwati nguru, Yes. obeke oyonde mogongo nang'ire gochia abwo. Ya, eh, no, nonye bono buna bakoraria chikura, eyio ne gavana egotara ne senator. Yeah. Eh, naende nabange moroche Eh, ntoboroche goeta Hakuna goeta. haja yogoatora amarieta lakini moroche ekere bagotara eh, egavana egotara ne senator ekere bakwenda chirari oyo ne gavana ore bosio aria oyo ne Ne senator ore senator magega. iga. Bono ekere bagochia gosoa emeremo ng'aki egochi koba Ande gaki nare obogoirie, naende nere obwenerete koboria amaborio, na ntaku nachie gokora egasi eye buya Bono rende. omanyete obabe abasani mono To which egasi eyio omoseneta agwenerete gosoa gokora tagokora ekiagera nabasani bare mono. Obeire compromised ande ake tabwati besa, naende chibesa agotumekire ne chiabande, igo okagosoa obisi nachia koboria amabori ekiagera abatebigwe buna chibesa chiria irani gocha. Inche bono Eh? inche ndateba ng'a okwo nokoberekwa. Okay. Whatever way you look at it, Ehe. nokoberekwa No- nokoberekwa. ekiagera iga ne erali erali tokogenda, Yes. twagenda erali eyemo, twakwana ring'ana erimo, tiga esenator echoru separately, egovernor echoru separately, nari bono esenator ekiagera esenator nomochori bw'abanto. Okay. When he oversights, ase abwenerete gokura gochia, gochia ase abanto. Okay. Ekiagera Auditor General nere ogocha kori okorigereria ebitabu o- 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 oirere esenator, esenator nere bono obwenerete koboria ko question egavana. Ng'aki So- chibesa echi chitatumegeti buya. Na ebinto binde ao ao. Okay. Including chibesa echi. Tiga torarigererie nki keria omwananchi arikire iga iga emogano aya. Bono mbuya mono omwanchi omorigereria agenderera gotoma SMS yao gocha iga tiga ndigererie chi SMS ibere isato ndore na ninki keria mwarikire gocha. Eliud Okonye korwa Itibo agateba nabeke estima kwa nyumba timanyeti nki eki aminetie amineti koboria eh, nare iga igo oborire na Ehe, eri tiga ndaranyetigerie ndaraende ya mobori ribo ndire narora iga iga. Bori omweshimiwa ng'ai chibesa eh, chiokwagacha eh, chifactory arusetie. Akorokwa Peter Oseko korwa Kiamabondo. Boigo Peter naende oibo oirorire kobori naki mobori buna inki Akorete korwania obokurumi obwo bore ase KTDA. Peter Oseko korwa Kiamabondo. Obokurumi obwo bore ase KTDA nki gwakorete ande ake ase ekerogo kwarenge. Eh, nare gega nere okorika timaeti rita riaye ateba honestly I'm from Kitutu Chache South Zakaria Ngwenyi eh, that man is worthy mbuya mono kegima oyo nere orikire karairane ringa ribori erio riokorwania obokurumi ase KTDA koreng'ana nekerogo keria kwarenge nonye kiarenge egeke gose ekenene Inki gwakorete erio gokeyia amang'ana ay'obokurumi ase ensemo eyio koreng'ana nere okorora ng'a naro? Mbuya mono oyio Peter Eh, orukia amabundu. yes. Mbuya mono. Iga aboreti riswali ritang'ani ng'ai narusetie Chibesa, naende omanye koirora eria kabere ri'obokurumi. Obokurumi. Mochakera ang'o ritang'ani? Eh, eh, tiga nkwane igoro y'efactory. Naende mbori riswali. As I am answering. In emiaka eye ikomi, county tianya teragacha, I think it's only one factory eye twa two yaba opened eye amatoke. But origererie chi factory twagachire they are permanent, they are, they are massive and they ngokonya chire na egento kero ntateba. Every factory nkorikia ere abanto ang'e 200 to 300 people. Bakorwara isiko gose Bakoru within? bakorwa abwo ekenyo ebinyoro ebio bie factory totebe buna eberege abanto barikirwe are from the people who serve Ensemo eyio around. ensemo eyio Eh, factory ya Itumbe those are the people. Ensemo eyio nere gwakwana ya matunwa narore oroboti ndore twakora omoseki oito Brighton Makori akora Yes. Abanto bakwemurungania ng'a korwa matunia, matunwa, eya igoro bwango iga, Ewa. banto b'ensemo eyio ang'e mbarikire, mbarikire ase amo abwo. Morobori ki ekobwatigwa ekero bakorikana na abanto baria bare major gose key ase efactory? Tiga ntebe iga because I also hear korwa korwa Sombogo there is also a certain complaint. Bono eboard Ere in charge of Matunwa totebe buna eyio bono eyio Nyamira neya Nyansiongo ekiagera Matunwa nemanu ya Nyansiongo Okay. eboard neyamo eye kare Nyansiongo nonye eh, Sombogo eboard erio because maete chi ochigo chikoigorwa buna chicompany bono ochire buna esubsidiary ye Okay. company gete Eyio erwete korwa ase eye. Ase bas. So Eboard eyio nere ekoemploy abanto, eboard eyio locally, abanto mbari koba employed korwa Nairobi, which means inche e input yane nokoreta amagenderero, na amagenderero ayio bono abarai mbaro be chifactory, abwo ba bakorika abanto naende nkorikwa bare korwa ebinyoro ebi. Bono ama nabo ko explain ekiagera report eyio tinyemo teri aa, Ncomment on it igoro ya ya buna gwateba ya Ya matunwa. ya matunwa. Yes. I'm unable to report on it. But chibesa chie factory, e factory maete igoko abaremi bakonachwa. Ba ase general meeting ngotebiwa bare nkoagacha tore e factory tiga tonachwe chibesa so much gose esiringi gose esumuni for emiaka gete mpaka mwanyorire epercentage gete whether 30% gose 50% nario mwagenda mokogenda ase ebenki, ebenki yakora ki? Ebenki ya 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 yarwa eloan ebalance korwa ororo efactory yagachwa chibesa chianya goakanwa ng'ora. Okay. Abwo nao chibesa chia efactory chikorwa. Okay. Igoro ya obokurumi Unless mtware the actual incident buna Peter agoteba then I, na that's how I'll report on it. Okay. Otherwise amachiko nare naro from a human resource point of view onye onde naro orai okoiba echae chimashini naende baretire electronic amatuko aya baretire a lot of electronic weighment gwapimwa risiti riasoka Nokagete Ekero nainche nomo- nokagete transparency nere okobua amatuko aria amakoro twachia agasungirwa. Nonye inche omong'ina Claire nomoremi bw'echae. Eh. So nonye ere echae nkwenda ere efactory nkopimwa ere. So kobua chi nomanyete twarure are in terms of chi chimashini echi chiogopima omonto ogotebia chikiro chiao nachi echi bono nchibwo nchiro barete ekorokwa electronic weighment Yapimwa, egekabu ekio kiabekwa, yapimwa kwaewa risiti riao. Okay. At least komanya ore chikiro chiao kegima. Okay. But onye is a specific case, eyio maybe nabo aratoerese, onye kinyemanyete, I will respond. Lakini amachiko buna are, onye omonto nare ogosire, naende nere reported, naende nere investigated, omonto kwebwa are e opportunity yokoe defend onye ekororekana ng'a nabwate amagoso. Airirwe egetambokero. Lakini ase emiaka yao yonsi kwabeire ase ekeombe eki gia KTDA, nkwaigwete claims na abanto nkoiberwa bare chibe Oh, oh chikilo yes. chiabo, Oh yes. nkoiberwa bare naende Oh, oh yes. ebitambokero ekio buna biria biare koirwa naende ekero bikoirwa nkoreta bire amatunda mpaka aba bakoiberwa barora ng'a egento giakorekanire. Okay, ritang'ani nonye chimashini echio chigocha was to try and avoid ebinto buna ebio. Okay. Ekiagera in terms of technology. Lakini baria bakonyorwa ng'a mbaibi baibire, nkwe nkwetirwe bare through a disciplinary process, abange babutirwe. Okay. Abange nonya abaremi mbamaete abange babutirwe. You know in terms abande bachire kotini, ba either ba babuirwe ebina and so on lakini korwa kera ase abanto mbaro. Okay. Lakini eyio ya nteme tiga ntebe ng'a yakeire ake. And onye omoremi naro oo oiboirwe echae naende amanyete, mbuya aripot. Okay. Mbuya aripot gochia ase chimanager. Chimanager ne are helpful. Okay. Eh bono. Okorora na abananchi eng'ana eye gwachi gokwanera ya KTDA ekarokana yabakurire sana naende yakorigereria gokwanera igoro y'amang'ana y'obokurumi nare igo ogateba na daktari what are you going to do about corruption we are going to be behind when Malaysia and Singapore are far ahead of us and yet We are of the same age Doctor Kena akoboria amang'ana y'obokurumi ande ake ekero ogochia gosoera ase ecounty amang'ana y'obokurumi na ande ake ngotebekana na nachi koba gose naro nonya mbono ngotebekana ere na naro aye buna Daktari John Kennedy inki orache gokora ase ensemo y'okorwania obokurumi ase ecounty in general? So tware gwancha nsoe igoro nsoe amang'ana emanifesto yane. Okay. I think nenkonye Ne- ne- nobwate eng'ana eyio aroro? Eh, bono. Okay, good. Yes. Tiga tochake ase emanifesto yao bono. Mbuya mono. Nki obwate ororo keria omogusii ekerache komokonya? So tiga nkwane igoro y'emanifesto yane. Manifesto yane ige ngokwana igoro ye egasi y'omoseneta. Senate ebwate actually igere chipila ang'e isato gose inye. Eyemo egasi y'eseneta namang'ana a budget. Yes. Budget allocation from the national to, To the, the county. counties mbuya mono. Lakini at the same time a budget also county also has its own budget. Okay. It also receives collection of revenues. Eh, korwa ase abanto Korwa baria ase ba- abanto. gokora ebonchoreri ang'e. But ebudget eye you know onye motabwati your own your, your, you know you must justify a budget. Kero omonto agoteba ng'a bono chibesa ere ngoganeti we need to be able go justify ng'a totoganeti ekiagera ebinto totaete gokora nabio ebi. Which takes me to the next point of amachiko and then I'll come back to amang'ana oversight. Amachiko torochi right now buna tora mbosongo tore. Yes. Abisi chionsi mpaka Ndizi TV mbosongo chire. Yes. Inki abisi ya Ndizi inki eta inki eta why is it not in Nyamarambe? Why is it not in Etago gose Magenche? Why? Because we have not developed chitown echio. Okay. And we have got to develop chitown Chitown echio. echio. And therefore, richiko erimo that I want to put in the Senate in Nairobi, which will help our county, is goika togareyie ecounty yaito. Ng'aki tokonyegareyia? It means ecounty chiabisi chionsi echi chia eserekari echi chikare Igo chire bosonga ase amo. tiga chirwao. Tiga egavana etigara, ne deputy governor, maybe one minister of finance or something, and chiabisi chinde, onye ministry Chitongo of health, chisemo, oh, oh. ebe egende Isecha, egende maybe ebe Marani, egende eyemo egende Sunika, egende Nyamarambe, egende Etago na Moino, gose na Ndiwa, depending on where we agree. Eh, egende Kenyenya, egende either Magenche, gose eh, eh, Nyacheki, gose Nyangusu, gose Gesusu, Ibacho, eh, eh, Masimba, Birongo. You know, all this way, all the way, that way, bono what would happen? A county will start developing the towns. Ekiagera Ekiagera- kwagachere eministry gete, Abanto mbatagete komenya chinyomba ororo bagokora emeremo. eministry yabo yarwa korwa onye nogocha rimo ewiki bache board meeting ne governor. Korwa oirana gochia oo. Aro twagachire chinyomba, abisi ritang'ani, abisi naye corporate, ebenki neimoke, etebe ng'a there there's activity, tiga togende oo. Omonto aimoke atebe ng'a aa nabo ndagache hoteli. Aba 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 baria ba ba bamenyi korwa oo batebe ng'a nabo bakomenya bakorosi chinyomba chiokomenya. Ekiagera abaofisa will be based in totebe let's take Nyamarambe for example. That means etown eyio nechake koimoka. When you are budgeting, you are budgeting saying we need now to, you now need something go justify. I'm now connecting manifesto yane and ensemo ya budget. You are now saying you need to justify the construction of government buildings in Nyamarambe. Bono, you know Kisii County ebwate constituency kianda. Yes, kianda. But only two benefit from offices in town. Eyio Nyaribari Chache Chache, no. na Kitutu Chache South. South, yeah. Echinde saba Eye ng'aki mwa story. ng'ai mwachibeka. Lakini mweshimiwa toroche ni ase bono ase twaikire ge cost yogochia gose chibesa chigochi gotumeka ase okorusia chitown buna echio gose ne chiafisi buna echio gose ne chiministry korwa iga iga chibesa nchibe chinyinge chiogokora emeroberi ntochibwate. Yes, chibese nchiroo. Kenya is a very rich country. Lakini ase ecounty ya Bono, Kisii. No, maete that's why I'm saying ekero when you are now budgeting, you are then able to demand and say increase a percentage. Y'ebese national government ekoru because we are expanding the country. Maete nonya America expanded like this ekiagera onye toko tokobeka chiafisi chiaito chionsi bosongo Ase amo. rigereria ejam ero. The jam is there because everything is in town. Omonto oru all the way korwa etago and beyond it takes pay bagoakana eribu eyemo gocha for services. But if you spread it Naende you know when you're building it mogwa mokoagacha in one year. Gusii teri koera it is there forever as long as Nyasaye Abanto atobegete bagocha oo. babo naende barwo Yes. abande banya koenda. Yes. Naende bono services will be there. So nabo mogo budget and say we are going to expand and build this way. That way we will develop e county yaito. It is not fear that ng'a bese teiyo. Ebesa eyio bono eyio togoteba ng'a eh, corruption it will end up, we know, we now know ng'a eh, abisi nkoagachwa ere eserikali. Okay. Huduma services nchibe oo. Ekero omong'ina buna bono bakoria chibesa echi chia chia Chiabagotu. chiabogotu. You find abang'ina are being put on eh, boda bodas, they have to go distances koria Right. chibesa echio. Lakini rende no- nonye igo ji- ji- totebe bono ebesa yogoakana abanto abakoro yairirwe gose nyamarambe. Nonya omonto okorwa the far end ase ensemo eye, tagwetani naende town naende aende mpaka kaa nyamarambe. Bono. Meaning ng'a naende edistance yabeire enene. No, but rende omonto kare South Mugirango will get closer services because there are government offices in South Mugirango. Omonto kare Bomachoge will get services because we are bringing services closer. Naende nacha nkanyora ng'a nonye manifesto ya chi county chi chi these big parties ba I had done mine. Konye chiabo nchirasoka. Nkonyora abaro are saying further devolution. Ko so Yani, further devolution tiga, naki? tiga, tiga nkoigwe. Yes. Oise goteba na eh, kere ministry ofisi yaye eche ase ensemo eyio. No. Eh, The gose point- ofisi eyemo totebe ne ofisi yo totebe gose ne agriculture totebe gose ne trade Yes. echiche totebe nyamarambe Echi Nyamarambe. alafu eyende And then under that ministry, mobwate desk, chi ministry chiri nabo chigotwara edesk omobisa okay who can serve because enere yekoroka huduma like an huduma center. Oh, yeah, good. You have a one stop shop. Kogenda you get services there. So that nogenda though the main ministry igere spread out. Okay. So that yarure bosonga ya decongested. yachire Yachira ase village Ase village. Nonya Yeah. barabwo nonya abanto ba totebe abanto ababasi. yeah. They are able to see ng'a kweli we are benefiting from this county. Okay. And it is building an office here. Torusi for me. services cie town gati. Yes, yes. Mheshimiwa tiga Bono- turatigera abwo Yes. ase eng'encho tari twande ase omotimoko nkoirana tore tomae omae kogenderera ase ayare ase emanifesto yao. Okay, mbuya mono. Eh, chingaki echi tiga nkwane chi sms ibere ase toigwe omwanchi omorigeri baria batomire magoroba ya bono erio ekero tokoirana naende eh, ande ake onye iborio rire ororo naende ah, ah, mheshimiwa achie konyarigereria kegima. I'm Gladys Onundu watching from Nyanchwa ata naki baba bori Doctor Eken Omanga nomwoge naende naisaine mbuya mono kegima oyio nigo agopongesire eh, narege goria oboreti kare naki Daktari what about what are you going to do about corruption we are going to be behind when Malaysia and Singapore are far ahead of us and yet we are same age akorokwa Doctor Kena Doctor Ena nere oboretie amang'ana ayio yogochia korwania amang'ana y'obokurumi. Narenge gokorokwa na mimi ni Davis kutoka Kitutu Chache South ni kumpongeza eh, kwa kazi nzuri. Mbuya mono kegima ase okorika sms yao gochia emagoroba ya bono. Boigo narenge gogoteba buna honestly I'm from Kitutu Chache South uh, that man is a sin is a, a senior even my constituency is ready to vote for him as a man of progress. Mbuya mono kegima tiga ndaratigera akabwo chieseme echi nsinini ekero chiaikire chidakika chiria nkominyoka ase estudio ya kabere omosae James arakore amang'ana aye buna amanyete tomanye koirana erio togenderere nomoroberio bw'ekeumbu emarogoba ya bono ekero tore nomogeni oito nigo akorokwa Doctor John Kennedy Omanga nigo akoboria oboseneta korwa ase ecounty ya Kisii goetera ase ekiama gia Kanu Fresh togenda are nkoirana tore ase egeka getari getambe. Obwansu bw'omogusii. Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi, erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti 52 4 5 01 2 3 5 52 eyemo, erio togoikere gose ototaarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment, eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy ekero okogenda Nyakoe. Eduka y'oboonchoreria ya Kisii Mart Mega nigo togokorareria amang'ana amaya igoro y'ebinto ao ao tokoonia. Ase ensemo ya electronics nigo tobwate chifridge, chidispenser, chiwashing machines, chiTV set, chigenerator, chimicrowave gati y'echinde. Ntobwate chidining tables, chisofa sets, chiTV stand, ebitanda, chicoffee tables, ebirogo bi'ogoikaransa gose office seats, ebinto bia borere ng'amo na emeito y'ebirengo ao ao, chiduvet, amarangeti, chineti chi'ogotanga chiumbu, ebinto bia jikoni, boigo ntobwate chithermos, chihotpots, chisani, ebikombe, chipressure cookers, Chindagera boigo ntobwate buna emechere, amasio 'amandasi, amaguta y'ogokaranga, boigo ntobwate ebekari yaito y'okoroseria emegati. Ebikoroto nigo tobwate bie chingencho ao ao buna ebi'esukuru, cashews, chirabas, chisport shoes. Ase abanchi b'ebinyugwa ntorabatiga magega Ase engencho ntobwate ensemo ya wines and spirits ase moregokie chianga boigo ntobwate chia latest design chiabana, abasubati amo nabasacha. Ensemo yokogokia abana ntobwate chitoys ao ao, chinyange nebinto binde. Ase baria mobwate chigari, timobaisa koyia amase, ase engencho nigo tobwate ribaga rigare ase mokwegeka chigari chiaino noborendi bw'ebirengo bia igoro. Nigo togotoka ase omochie o Kisii, epaara enene ya Kisii Kisumu, mbarabare namaagacho a Kwanza Building. Kisii Mart Mega, the only money saver in town. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono kegima omwanchi omorigereria bwe television ya Ndizi TV omogoroba engiya chingaki echi togendererete ase omoroberio bw'ekeumbu emogoroba aya bono muna nagotebia igo twaendire korasiba amache mbono twairanire erinde togenderere ase ekeng'ese gia kabere Ekio omoroberio bw'ekeumbu emaragoba ya bono. Baria bagendererete korika chi sms, rika goetera ase enamba eyio ere igoro abwo ase etibi yao, erio onyare komoboria omweshimiwa riborio obwate koreng'ana na eganka yaye ogotaka koba omoseneta ime ye county eye ya Kisii. Ekero twaenda omotimoko nigo arenge kwerera igoro y'amang'ana ye emanifesto yaye eyio abwate ekero agochia gosoa obisi, ebinto mbire ororo arengereretie gokora gose amachiko aria agochia kobeka ase ebunge ye senate erio Amachiko ayio gagocha gokora emeremo ase ecounty etoka ng'a obonda bwarosigwe, naboigo ebinto binde ebinge biabeire bigokorekana. Buna nagotebia nigo akorokwa Doctor John Kennedy Omanga ekorwa agateba akorwa Nyaribari. Niga naboigo ekwanera. Igo bono mweshimiwa tiga togenderere naende korwa risu twatigera bono ngokwanera kwarenge igoro ye manifesto yao okonyora gwakwanire chisere eserekari ye county enyare go kobwatoka chi chiabisi chirwe ase omochie ime Na chigende gochia isiko erio omwananchi anyore obokoreri ang'e nasare. Mbuya mono. Genda ange ase epoint ende ya kabere iga. Epoint ende neya ya okorikwa, okorikwa gwe chigasi. Naratarire Kisii County naende ase ekere kwenda ebinyoro ao ao naborie ng'a onde onya korikwa korwa narikire aa korwa ecounty Yes. gwatebiwa ng'a no we don't know onde tararikwa onde tararikwa. Yes. So. Bono nachire korigereria gose richiko ndire, richiko ndiyo actually, rigo riko guide e governor eh, ase Enchera okorikwa. akorika abanto. Yes, nonye eko- nonye e county board. And onye richiko eri ndiyo, we now need to put richiko eri from the senate point of view. And richiko ng'aki, what am I talking about? Egento ngokwanera is equitable employment opportunities. Eges abasongo egesongo kere equitable it means kere enyomba Enyore. kere enyomba ya Kisii County oyo nomogetutu oyo nomonchari oyo nomogirango oyo nomomachoge oyo nomobasi nomonyaribari chinyomba echi chionsi Mpaka chinyomba echi chiaito chinkogoti, Monubi naro, abagere mbara daraja mbili, Yes. who've been there for years, Miaka emenge. Abaikoyo na bara baraberiro, Ngokora bare obonchoreri Abakamba maro. mbaro. So kera enyomba, mono mono echisita, chinyore egento gekorokwa equitable. Equitable means rigereria population and eh, Kera omonto anyore ekeng'ese ki'emeremo korwa ororo na kende. Correct. Naintwe toramanye ng'a once richiko riro, nonya omoauditor ekero akorwa auditor general ekero ako audit, na audit arigererie ng'a chinyomba echi chionsi chia gusii nchibwate abanto, ng'orokia ango buna barikirwe. So that way is egento keratokonye in the future. Nari complaint etaba oo ng'a ng'aki Eh, Abanto baito abanto batari- ba- batara- batararikwa but eyi ne richiko esenate ebwenerete kobeka Eh, that is known as equitable employment opportunities Yes. that way ne guarantee eto guarantee gochi bo- koenderera bosio ing'a at least chinyomba echi chionsi nchinyore ribaga Ekeng'ese kiro Ekeng'ese getari kiabo. Kegetari kiabo Yes. Eyio that is one and that goika erwe senate nari bono chicounty chirabwatie Eyio bono ne tokonye intwe Kisii County, lakini because Senate ere national, chicounty chinde chionsi will Nabo benefit chiko from benefit. korwa ebirengererio buna ebi. Yes. Then togende ntobwa Tabaka, tiga nkwane specifically about Tabaka. Tabaka has a mine, chimining echi chia soapstone. Egware bakonyeroka Ekware. ekegusii. Yeah. Ekware. Moisonde nari naigwa ng'a efactory yagachetwe in the 60s. There is a factory ere ororo lakini etanya koba operational. But egento tiga egento ngokwanera epoint yane neri ng'a eyio nere mine yoka tobwate Ase Gusii, ecounty ya Kisii. ecounty ya Kisii. Naende soapstone eyio otoigwete ng'a eyio nere mining eri emine yoka tobwate ense engima. Lakini ogende oyominto, you will find baria bagwatia ama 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 amagena Bamenyete ayio obogima gete botari obuya. botari obuya. Inche nachire gotema koenda koenda through the Hansard korora ng'a has any member ever raised a question Igoro y'eng'ana eye. igoro y'eng'ana eria ya mining tindarora. Maybe onye baria ba onye mbaracha baria ba ba aba aba abagambi aba bakoboria obosenator Yes. abwo babeire bunge gose babeire chiabisi chie chie Chi'eserikali, county gose babori county, ekiagera inche natemire korora narore ng'a Gento buna eki nkeiyo. nkeiyo and therefore narore ng'a goika tobeke richiko Okay. that onye tobwate mining emine eria chikwari echio Okay. Eh, genda chinyagitari abanto ba tabaka are suffering from egento gekorwa asthma Ase eng'encho Because of ye ebumbi eri ebumbi. ebumbi ekobasoa. Yes. Nonya nigo abande mbare bachire gokunya amagena aria abagwereire, Abagwereire. abaumisire. Abande bakure Yeah. because of that. Why wouldn't we put richiko that makes a county a provide protective Gears. mask gears generally Yeah. eh, for inhaling e, e reduce that Evumbi. inhalation evumbi eyio naende bae chikobi echi chia Helmet, miners yeah. ekero tokorigereria miners ba ari Zambia which is a poorer country than Kenya konyora ore babegete Chikobia, chikobatanga ande- kobagwera at least Yaike omonto komokwana. barankonyeke Yes. Eh, genda South Africa it's the same thing ekiara nkomaini bare gote ngosoa bare amagena Chikware makorigi, chirime. chikware chirime so inche one of the laws I want to put is on eh, tabaka nachiro twice thrice eh, natomire abanto gochio Barigererie Narorire ng'a actually abanto baria onde taiyo okobarengereria. Inche ni- nimbarengerereti kobabekera mine some law on mining. Kira Nonya abakonye. amabere, e county can really the county can provide milk ekiagera ekero omonto akonywa eh, Amabere. amabere ngokonye Ngokonya are, eh. ngokonya are. So. If we can provide protective masks gochia ase abanto aba, abanto abaminto ba bogirango ba Tabaka, that is one thing but you do it through a, through a law. Omanyete once kwabekire richiko, eh, rigere richiko eri riaetigwe igoro ya ya chikura echi. Ndiaetigwe rituko erimo, rigaetigwe bono we are complying with ebinto ao ao. Yes. Bono Senate can do that. Esenate yaino ya Kisii County nabako move a bill. Ebill eyio etegererwe mogende mokwane na chisenator chinde baetiwu and bring them here for an example Yes. barore. So inche that is one major law in Otagete terms gochi of, gokora. in terms of health. Health ende namariogo. Moiso onde nao narenge ekanisa Kioge Catholic Church. Yes. Nkarora eclinic kera enyomba eyagachirwe ya we have spent money. Lakini Eh, ime kende nkeiyo. Kende nkeiyo. Mariogo taiyo. Kende nkeiyo. Why is it that a level 1 does not have medicines like level 6? We must find a way where that health issue on medicines ng'aki elagetie. Koreng'ana naye oroche namachiko atoborete. Inche ndoche namachiko ataiyo. Because onye amachiko aro abwate kobwatigwa. Onye tari kobwatigwa then someone should be held to account. Okay. That is how you're able to as resolve a problem eyio. Yes. Ekiagera ama a- chiclinic chiaito chionsi pi from one end to another. Naende that is one of the reasons nare goteba chiabisi chia serikali chisa echinde chisa koenda chitown echi chiaito chie chiconstituency omominister naboo. Bono omominister ore igaa etown na ka- eh, secretary ore etown ng'aki baramanye chiclinic chikare Gose nchibwate amariogo. Aria emete ime kabisa gochia ime. Eh. But if you now move the offices there, omonto gote nabo inki agokora the whole day, some of the things his work would be inspecting and trying to find out. Orete report gochia governor. Eyio bono ogokonya governor oito gochi gochora to be able to give services to the people. Okay. So you must find a way of, eyio that's one way. Okay. Then Eri one other nakwana igoro ya health then eyento eyende nere aikorokwa stakeholder management nkobori rero whether media houses have had a meeting in the last one year ne governor to discuss media issues Tari mono. Tari mono. Unless mwamorangeria naende achete gokwanera ebinto ebing'ao Yes, press naende conference. abe tachicha. Buna inche. Eh, Torochi? eh. So egento nkero gekorokwa stakeholder management. Yes. Ngocha tore twasiereria, twanyesiereria twateba ng'a oh, maybe it's not necessary. Lakini once you have a law on stakeholder management that you must have meetings na stakeholders throughout the year, emineti ng'a orio minister oyio ore in charge of communication goika aumerane nainwe four or three times a year mwagamba ebinto biaino expansion yaino emechando yaino na onyora feedback nere ekero akoenda egovernment onyakwana Okay. onye na abanyabiasara aba abanyene chiduka big the, the shop owners nabarabwo nababoriri bara they, they have no such meetings aba bakoni eh, the wares on the streets eh, nonya aba mama mboga ekiara oyio nkoboria are ng'aki tax eye yamentwe iga there has got to be someone okoba explaineria rero mwanacha iga ng'aki mwanacha iga ekero mokonacha chibesa iga Nkikiagera. nki kiagera ng'ai chibesa echi chikogenda there has got to be an explanation nkwaboria igoro ya ntwakwana igoro ya amang'ana echae nonya omoremi must have an opportunity gotwara feedback mechanism ne county yaye now If that has not happened in 10 years, tiga tobeke richiko. Erio richiko kobabetereria bakore. Bas bakore. Eh, ase eng'encho ye chinsa chiaendete kominyoka bwango, eh, ntagete gokwana ensemo eria y'obokurumi, eh, erinde omorigereria oria abe iga agoisaneka ebirengererio biaye, ekiagera ndoche chidakika chiatigaire ne chinke sana ike chinsa isano chia botuko. Okay. Ensemo eria y'okorwania obokurumi, eh, buna ebunge y'eseneti, naende ekero ore ororo. Ase amatuko a bwango iga kwarorire abaseneta batari goaka chikura chi'okorusia omogabana ase ekerogo ki'obogabana. Magega ayio aba MCA bamoakeire chikura, abande boika aria ba abstain bateba ng'a aa tiga intwe ntororokana bobe naintwe. Aye naki orachie gokora ekiagera at the end of the day ekero aba MCA bakorire igo ande ake omogabana obwateranigwe ase amang'ana y'obokurume. Bakomoretera iga aria mpaka eseneti, kwamanya goika ogwateba aye toigwaka ekura. Tiga aba bande bako bakore boigo. Meroberi ki obe orache kobeka aye, erio orore ng'a obokurumi eng'ana eyio y'obokurumi, buna eria gwateba abanto korika korwa chinsemo chionsi iga, gotumeka chinchera chitari chingiya, yaikiranigwe buya. Okay. Yachakire bono buna tore campaign eye. Okay. Inche na Naresire abanto ng'a timberekiri. Timberekiri na gavana onde bwensi. Okay, eh. Ekiara okoberekwa okwo nao Ekwarire eproblem omochando. nao egochaka, nao Yes. egochaka. Because bono toka tokarari chikura amo. Bono naikire naikire emechando bono nari omogavana arakoinyori ng'a noinyorete. Chibesa chiane nkwarire. Egasi eri kwa egari eri kware gotarera neyane. Amaguta aria kware kobeka ecampaign, amaguta ninche nakobekerete. Yes. Abwo nao okoberekwa gogochaka. Yes. Which means by the time ogoika to the point of ko-oversight egavana yao, igo ogosinywa because okwaberegerwe. Nobwate edeni. Obwate edeni. Rikabesa onde rakoete. So therefore, independent, independent eh, eh, senator korwa egavana, tari ng'a is an independent party, Independent from the from a governor. Governor ere chore governor eri moganeti. Oria oisaine egasi eyio. Lakini mobasa gwancha abachorere senator yaye. Eh, abachorere senator yaye komo oversight. Ekiagera takomo oversight. Ere arachake ko oversight page 20. Yes. Otebe ng'a Atigere page 1 ebinto to binde 20 inchera. karatige ebio. So that is where you start the the problem starts. Okay. Chaka bono ekere mogochora esenator yaino. Chora oyoyio ore kando. Bono rigereria aba bono bakoboria, abange, most of them, mbaberekerie. Naende since tomanyeti norori ngavana ki ogochia gosoa, bono you can't afford kobeka oria oberekirie. Point one otabwati governor. Ehe. So that's how eh, oversight starts. Okay. Bono ekero ekogenda bono onye aba aba MCA ba ba impeachirie governor, then you do your work. Okay. Ekiagera aye Igo akeire ekura na abanto ba Kisii County. You are answerable to abanto ba Kisii County. Yes. So onye, we are lucky anyway, so far we've not had that experience here. Yes. But totebe chi chinsemo echi chinde, it's their responsibility kora egasi that abanto bakorigete gokora. It's not bono obosani. Okay. Eh, that's how O- eh, inche I will omang'ana ayio. help ensemo eyio. And also to engage with Auditor General. Okay. So that ekere chiripoti chigosoka, engage. Engage ekiagera nonye e senator has, I believe has an, should have an office in the county, naende ere tiga agende nere stakeholder engagement, ogende otebie abanto ng'a igwe buna yabeire. So, Ekerogo eh, ekerogo eke ase okogenda bwango ekerogo eke kia oboseneta abanto abange bagokerora na nkebwati gasi Naende abanto abange baria bare abaseneta korwa emiaka ase korigereria bono yabo James Orengo, ase korigereria aba baria bare ororo buna Senator Sakaja, bonsi batagete koenda obogavana. Ande ake ekerogo eke kia oboseneta koreng'ana naye, ase eng'encho getabwati chibesa naki gekogera abanto abange batagete koenda obose batagete koenda obogavana. For sure egasi eye y'oboseneta tebwati CDF, Ehe. tebwati bursary. Getita nkeiyo obekere kando. Egasi eye y'oboseneta ne egasi ya bisi. Inche have been in office all these years, nabatebirie have been secretary, inche nabisi era ninye ninye manyete and I'm able to do it. And it is onye barabwo barore ng'a bagende obogavana, it is mbarabwo bono it's an individual choice. Lakini ega eye negasi, eye negasi ya mwananchi. Okay. I've explained efamily yaito has served mwananchi. Before. No, omwaka ominto netiganete agakonya chisukuru agakonya abanto gochia isiko inche aro I come from that same that amanyinga naro ayio eh bono so I can't talk about Orengo and the others inche ntaete gosoa egasi eye nkorere Y'oboseneta okorere omwananchi. Correct, correct. Why you? Nki gekogera omwananchi agochora aye atige abande? Aye, nki obwate kere special omwananchi aratige aba erinde agochore? Tindarora senator onde bwensi ogokwana igoro ya mining ya Tabaka. Tindarora senator onde bwensi iga agoteba ng'a nkobeka are richiiko ria equitable employment opportunity. I have not seen heard as any senator And all these have, have been barabwo ba served republic last 10, 15 years. Tindaro nonya oyomo ogoteba ng'a nkogareirie are ecounty eh, chiabisi chigende. Chigende somewhere, So, really, erinde. me, I have come with ideas that I've seen nobody else otwarire. And therefore, I believe that I am a good candidate for abanto baito ba Kisii County bandengererie ase egasi eye y'obosenator Kisii County one echama ya Kanu naende timberekirie. Okay, naki nase gokobori, why Kanu? Ekiagera ntobwate UPA, Kenya Social Congress, Kenya National Congress, ebiama mbireo bia Gusii bienderete bire ebinge. Inki gwachirete Kanu fresh? Echama eye ya Kanu nere echama omwaka ominto aboreti chikura korwa 1979. Nere echama omong'ina ominto aboreti chikura chiabo baracho naende akaba emeya Kisii County. Na inche nero naboretie ekero naboretie by election in 2013 naende nere naboririe bono ekiagera I am consistent narorire bono many of my colleagues bacharokire from one position one party to another eyio is inconsistency nabo ogo confuse abanto ekiagera ocharoke from one party to another omonto nabo akorora ng'a osoabisi Nobe consistent rende, ekiara rero ekerogo eke okoboria, mambia kwaboririe ekende, naende kwacharokerwa epa echamba eye gochia eng'ao. So, inche aro I have been consistent, tindasuka korwa party ende yonsi other than Kanu gese. Okay, aye ase ecounty ya Kisii ning'o ogoakera ekura abe omogabana? Inche tiga ntebe iga, because nkoboria inde ekerogo eke kia oboseneta, Tinkonyara gokwana ng'a monto ki nkogochia goakera obogavana, ekiagera inche ngotebia aba abagusii baminto, chora egavana oria oganeti, oyio nere ngochia ko oversight. Bono inche ekero ngosoa aria ebooth eria goaka ekura, ning'akere omonto ekura, ekiagera that's a constitutional right. Lakini But I can't I can't now say ng'a oyo nkorareria. Yare koba ng'a ntobwate naende naki eki one reason nachete chama chia I mean I took Kanu, there is no governor because I'm that's the person I'm going to oversight. So abwo aro let me avoid answering that question and say chora nonya aye bono ekiagera nkogosaba ande ekura totarakora Yes. chora egavana oria oganeti. Okay. Lakini mobasa gwancha egavana eyio egochorere eapo egochorere esenator gochia komoba Lakini side. buna omorai ntoigotaka you sit on the fence yaani buna rende bagateba buna bwe ekenyamorero gotaka tore kwarwa edirection gwatotebia naki inche buna omorai ndoche nagaa Azimio la umoja abusikanwe ere nebwate aba Chris Obure naro Oyo bwa ODM naro, Ongeri naro korwa PDP, korwa DAPK, bonsi pi aya abwo torochi nonde naro orakore egasi yaye nonye oversight enyinge etaiyo ororo oratebie abagusii naki gose abanto ba ecounty ya Kisii naki chora nonye omogaka oyo gose onde bwensi. Egento nkero gekorokwa egasi eyio ya oversighting naende oversight is really is a really important issue and the minute ng'imoke ntebe ng'a nchorere egavana oyo then nabeire compromised let me avoid equestion eyio nganye tarehe tisa ning'akere oyio ngoakera and whoever will win is one I'll oversight. Okay. Mbuya mono. Obviously ekero ore ase Azimio igo Raila ogosupport ase amang'ana ye oborai bwense gose ebirengererio biao mbichencheti. Tiga ntebe iga, naende ng'a explain epoint yane, and I agree with the point eyio gwatebire. But tiga ndue example ya Barack Obama. Barack Obama naigorera abanto abamwamu the opportunity yokogamba America by being the first black African American goba appointed president of the United States. After 8 years gose 4 years omong'ina onde Kamala Harris okorire ki? Osoire. Osoire. Nonye ense eye Ya ya Kenya. Kenya tiga ebirogo ebi bikore ki? Birande Kenya engima. And tiga tonyore eopportunity, eye nere eopportunity yaito toratware, eti agatirisa ya omokenya gotwara ribaga nonye intwe omogusii that we will have a, a, one day ntonyore omogusii oragambe ense eye. Okay. So we have to find an opportunity buna abakenya toigorere edirisa tonyore obogambi obo bochake koranda nari kaa omogambi nere narugusia. Okay. That is one very strong reason why tobwenerete go support that obogambi obo tiga bogende gochia ase egesaku ekeng'ao. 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 Mbobere ase bwarabeire magega. Bonya kogenda iga we will remain it will Ase remain tore. in our heads ng'a it is a must ng'a obogambi obo bobe Botigare ase ebisaku etabusigisi bibere gose boikoyo. Eye bono. Eh, Ase kori- ebisaku bibere. Bibere. Eye bono. Okay. Ribori ndire iga iga, naro goteba Kibati good. Honourable Omanga you have talked of fairness in employment. Now do you support the negotiated democracy of 2013 ie Kitutu governor, Bobasi senator to continue ie governor is supposed to come from Gucha oyio akorokwa Nyasimi. Ebinto biaba 2013 unfortunately biaetire. Inki ogotebera igo? Ekiagera that happened in 2013. Right now because of the open opportunity of leadership we may say ng'a let's have a negotiated settlement and you get the worst of leaders. What we want to elect ourselves are leaders who don't have borders. Don't look at a leader because of the community in which he comes from. Rigereria a leader of the services he can bring to you. I've given an example of where I was at KTDA. KTDA chifactory chiacha isano. All those five served chinyomba echi chionsi. And where is my home is different. Ande ake nigo ogokwana iga ase eng'encho esabu eye ya negotiated democracy etakobwaterani time yare gotoka ng'a naye gose nenyomba yaino yare gochia gochorwa gose nobosenete eraundi eye. Ngocha gwancherana kwarenge ng'a neye ya negotiated democracy gose nonyangete korwa Inche ritang'ani. omogaka ominto served omogusii. Naotebete in 1968 akarika 260 officers abange I met retired officers moisonde nabo bantabete ng'a inche seito mageche omwaka omino ondigete. Inche ntorwete nrwete bogetutu omwaka omino ondigete. That shows you that we don't have to Gozoni gose goteba na ebinto kerwa. Let's elect people. Kira omonto asoe. Omonto asoe and serve and serve well. Okay. Eh, bono. Eh, regards Makathon Ombaye. Oyo nigo are candidate ase okorigia ekerogo kiobo MCA korwa ase ward ya Central ime ye county ya Kisii. Mbuya mono Makathon Ombaye nomogeni oito orenge aa chingaki chia maega. Mbuya mono kegima. Kindly give him my number. Oyo akorokwa Angwenyi atebire nankoe enamba yaye. Emegoroba ya bono. Tiga toratigere aka iga ndoche chitaka chiatigere isato chike chinsa isano chi'obotuko bwa rero. Mweshimiwa, mang'ana namange tocha gokwana korende ase eng'encho y'ebiro ntogocha konya kora onsi. Nigo bono ntagete nkoe edaika eyemo gose ibere iga o sum up yaani ebinto mbire totakwanera Biria oroche bire bi'engencho mono, ee, obibeke ase oboamo. Origererie ekamera eria, otebie omogusii, naboigo korwa ase omogusii bw'ecounty ya Kisii, ninki gekogera aye naye obwenerete koba omoseneta bw'ecounty ya Kisii, omoseneta o gatato, erio oche koreta amaonchorori aria baria babere babeire bare ororo batarakora. Ekamera nere eye. Abagusii baminto, mbuya mono sana ase ogontegerera, echi nchinsa isano chia botuko you could have been doing many other things. Inche ndoche ning'isaine ekerogo eke but ninwe mobwate okobua on the ninth of August 2022. Chinsa echi ibere are not enough kobaetia through emanifesto engima lakini nabaire generally esummary Mwang'igure, mwandorire, abande mwarore chibicha chiane, na inche naratarire from place to place, and bono inche ondababorie naende mbasabe that mondengere rituko erio. Manifesto yane nimanyete I will be able to serve omogusii ominto. I am certain of that and I will not let you down. Ng'inyore chitariki echio Nsabere also that toike chitariki echio and also totware chikura nomorembe. No stone throwing, no insulting, tiga ekiagera tarehe kumi ngoika chire. Naende chigoika ntokwananie amongst ourselves and there will be one winner, many losers, but we will have one Gusii community. Mbuya mono sana naende Nyasae oyio. Mbuya mono kegima omwanchi omorigereria bwe television ya Ndizi TV emagoroba engiya twarakwanire amang'ana atari make na Doctor Kennedy Omanga emagoroba ya bono nigo akorigia oboseneta ime ye county ya Kisii naende nomaete buna botambe intwe nigo togokwanera amang'ana aria arengete omogusii ase chinsemo chionsi chiobogima bwaye. Obochori nigo bore inse y'amatuko 25 ayio are bosio. Igo bono chingaki nachio echi okoira chingaki chiao na gokora amaonchorerio are amaya ayio orache gokonya. ense ya Kenya naboigo orogonko rwa Gusii. Bono bono ekero ndoche chinsa chiikire chinsa isano igoro chi'obotuko bwa bono, ngagete goikera gaiga nao togokorera gaiga ase emogoroba ya bono, goika naende engaki ende ekero toranyore naende omoroberi onde onka buna oyo. Rero nigo rire rituko ria Jumamosi, korende rituko ria Jumatano gochakera chinsa isato na enusu goika chinsa isano, boigo ntonyore omogeni onde naende torakwane aya abere atato ayio arengete omogusii eri torore na ngosuka tore bosio kegima. Bono bono abageni baria bachire gaiga bakoboririe ekura yao, Naye rigereria baria bachira, omogeni ochire iga iga emogoroba ya bono, bwekwanere bweka omonyene. Onye okogokiri buna koreng'ana gwatagete, chingaki echi goika, kora buna rende akoboririe intwe buna Ndizi TV, emeremo yaito nogokoretera abageni iga iga erio bakwane aria babwate naye orore naki okora. Inyora nabo ogosoa ase emetandao yaito Ndizi TV News Ase YouTube o subscribe nabo egotebia omosani a subscribe emerori buna eye buna oyo noo ore live kegima onye ogoetera bono iga ika nyomba eh, gose buna bono iga ore nyomba bono iga eh, gose tebia omosani oria otaraika nyomba asoe YouTube omoroberi oyo nokonyonyora erio onyare koyorigereria buya kegima Ndizi TV News YouTube o subscribe nabo igo oe abasani bande nabarobwo ba subscribe boigo Facebook igo ogosoa ororo Ndizi TV News Digital, Ndizi TV News Digital, Facebook, soa iga abwo rigia epeji eri eh, follow gose like erio bono emeroberi yaito yonsi tokobeka amang'ana amaya, oboremi na ayaiteire, oboonchoreria, onsi ayio noagotoka ase chipeji chiaito chionsi echi ibere nagotebirie Facebook Ndizi TV News Digital naboigo eh, YouTube Ndizi TV News. Goika naende chingaki chinde ekero toraroberie omoroberi onga buna oyo rituko ria Jumatano erio Tonyare gokwana naye eyemo ase eyemo. Ase baria bonsi mwatoma chi sms na baria mwarigereria chini y'amache nigo nkoirania ng'a chingaki echi kobakera ng'a mbuya mono. Thank you sana eh, omosae James ase okobeka omoroberi oyo ase embeo ase baria bonsi babwaterana obotuko obuya igoika naende abwo ankio ekero ogochia gosoa ase omoroberi bw'egesinga na Vincent Onyancha. Mbuya mono kegima tiga naende twaumerane rituko ria Jumatano inche nigo nkorokwa John Kebati. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii.